So, habe die Ehre, Leit. Eine weitere Runde GTA San Andreas. So. Also, wir müssen, wo müssen wir denn hin? Ach so, wir waren ja zuletzt da in Angel Pine. Und jetzt sollen wir zu The True. Und sollen für den ein paar Aufgaben machen. Brauchen wir Waffen? Na, eigentlich nicht, oder? Wir haben ja eigentlich noch. So, also wir schauen mal da viere, was das für ein Typ is und was der möcht von uns. Da sind wir schon, der is im Motel drin. So, Body Harvest. Hello? Hello? Somebody in there? In here. Check this shit out. What do we have here? Yo, Carl. What up, kid? Hey, what's happening? Oh, is this undercover training? Oh, no, you must be off duty. Yeah, yeah, whatever. Hush up, man. Mr. Truth here is going to be supplying you with some of the finest weed, and you are gonna deliver it for us. Hey, man, you losing it. You hallucinating and shit. What? Oh. Yo, Truth, come here, man. Welcome, friend. What's up? Carl here is gonna be paying you your money. What you talking about? Now, Carl, I got a real do-gooder fucking with me, and I want you to take this evil green poison and drop it on him. It's gonna ruin that asshole's career. Ah, bullshit. Dudes, you want mushrooms? You loons? How about some DMT? No, not for me, man. I got a jet. Whew, shit. I'm fucked up. Yo, Carl, pay the man. Whoa, man. I never thought I'd see that. A Fed out smoking me, huh? What are you, dude? FBI? DEA? Nah, I'm more like a private investigator. Friend, you give off a positive energy. How about some Vietnamese opium? Nah, I don't get down with that. But how do I know I can trust you then? What, I'm working for you now? I'm a man of peace. But some squares across that ridge are not respecting my peace. I mean, survivalist maniacs, right-wingers, fascists. They have a harvester and I need one. Get it, then you can pay me. Namaste, Carl. The fuck that mean? Later, freak. So, mach dich los zu der Farm, wo der Mähdrescher steht. Okay, aber zum Mähdrescher fahren wir nicht mit dem Radl. Was geht denn jetzt ab? Sondern fahren mit dem Auto. Jetzt, wenn wir das klauen, dann sieht uns die Polizei. Jetzt nimmer. Also, wir sollen einen Mähdrescher klauen. Als Bezahlung für The True. So, wie kommen wir jetzt da um? Nehmen wir Abkürzung. Haben wir eh einen Geländewagen. Ja, und der Tenpenny hat anscheinend irgendwie auch da sich die Rübe zerknallt. Wenn ich mich recht erinnere, dann war die Aufgabe da, den Mähdrescher klauen, etwas kniffliger. Ach, wir müssen auf der anderen Seite nochmal. Da müssen wir über die Brücke nochmal. Gut, mal schauen, ob uns die freiwillig den Mähdrescher geben. Wahrscheinlich wieder nicht. Da werren mer dann gleich mal Mords Ärger kriegen. Könne mer denn da omifahren? Da hammer aa schon e Farm, aber da müssen mer net hin. Gut, jetzt sin mer gleich da, oder? Normal. Genau, da vorn is. Okay, dann schauen mer mal, was die zum Sagen haben. Der Mähdrescher steht auf dem Feld Richtung Rückseite der Farm. Dort arbeiten einige Gruppen von Kriegsparanoikern, die reagieren nicht freundlich auf Fremde. Begib dich auf die Farm und klaue den Mähdrescher. Ja, hört sich leichter an, als wie es is. Oh boy. Du hast es schon hinter dir. So, jetzt hammer neie Waffen, oder? Genau. Das is nämlich, ja, mehr schon snipermäßig. Beat him down! It's all he's good for! Jetzt wollen uns die mit dem Bulldog zusammenfahren. Hey, what was you saying? Geh weg, du Freak. Aber was treibt denn der Bulle da? Jetzt müssen mer uns erst einmal mit denen abärgern. Ich hoff, es kommen net mehr von denen. So, und jetzt? Keiner mehr da? Hey, who is this guy? Oh. Don't know, but he looks kinda shifty. Roll him in some pig shit. Oh oh. Oh, look, a gun. Wo sin se denn? I'm gonna enjoy kicking your ass. Sonst noch wer? Oh, you wanna fight? Aldi, reiß di bloß zusammen. So. Also die Damen ballern aa gern umeinander. Oh, die is gut, oder? Aber wer schießt denn da? Jetzt hammer schon wieder en Stern. Ich hoff nur, es kommen keine Polizisten. Und das Komische bei San Andreas is immer, dass die Gegner aus dem Nichts auftauchen. So, die hammer mal weggerammt. Und jetzt sin mer auf dem offenen Feld. Also jetzt wird's. Schwierig mit in Deckung geh. Und da sind noch einige. Zum Glück sind die meisten mit Schaufeln bewaffnet. Jetzt holen mer uns die Waffen noch. Und dann werden mer mal schauen, dass mer den Mähdrescher erwischen. Ich hab immer ein bissel Angst, dass uns irgendwann in den Rücken fällt. Weil, wie gesagt, die Gegner immer aus dem Nichts auftauchen. Ah ja, das war Gleich mal der perfekte Schuss. Gut, en Mähdrescher hammer. Jetzt müssen mer grad noch heimbringen. Und irgendwie seh ich gar nix mehr. Jetzt is en Haufen Nebel da. Kommen noch Gegner? Da vorn stehen welche. Ich hoff, die erschießen uns jetzt nicht. Stop that dang varmint! Ah ja, dann machen mer's eben so platt. Gut, en Mähdrescher hammer. Hey, watch out! Oh. Allerdings hat uns die Polizei auch gleich. Ja, das wird jetzt ein Spaß, oder? Und das Ding ist so schwer zum Lenken. Ja, jetzt werden wir uns wahrscheinlich das Gedudel da dürfen. Weil die hauen nämlich nicht so schnell ab. Und eigentlich fahren wir wieder in die komplett verkehrte Richtung. Hinter mir. Ah, hau bloß ab. Warum sind eigentlich schon... Ja. Gut, wer GTA kennt, weiß, wie lästig die Polizei ist. Und es ist erst der erste Stern. Aber wenn wir Glück haben, schaffen wir's. Man, you've brought peace back to my valley. Thank you, friend. I'll call you when the whoop-de-doo is ready. Just make sure you get that cash.